Dam maw Zomi, Public Voice TV, Zoland Voice TV pan hong muak ung. Tuni i kikup ding thulu pen bangte in minam mangthangsak thei hiam cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Kei ka min Khanpi hi. Bangte in minam mangthangsak thei hiam? Minam picing i cih teh bang hiam cih en kik masa ni. Minam picing i cih teh nam min nei tangpi tangta pawlkhat in suan khat zung khat hi hang cih tangthu le tuahkhak thute nei khawm uh a, ngeina tatziate kibangin tualsuak mun le mual nei khawmsa in thuhualin a omkhawmte pen minam kician hi cih ahi hi. Minam dinmun kician nei khinsa, a picingsa minam ahih khit nak leh minam mangthang beiziau cih ompak nawn sam lo hi. Ahi zongin minam khat a beisak, a heusak thei thulianpi nih om lai veve cih thu British historical sociologist minthang Anthony Smith mah in na mukhia hi. A masa in genocide i cih minam bup a lomin thahsiangna ahi hi. Hih pen leitung tangthu ah a om ngei khin Adolf Hitler in mulkimhuai takin Jew minam bup a lom thah sawmna pen ettheih gentehna khat hi pah hi. A nihna in ngeina suksiatsakna, culture genocide cih hi leuleu hi. Minam lian ngeina kician neite in minam neu, mici tawmte ngeina, pau le ham, zia le tongte lawmvalhna ahi hi. Hih dan pen kiphawk kha pakpak lo hi napi-in kituak mun mahmah hi. Gam tuamtuam minam tamnate ah piang thei zeuhzeuh hi. Hih thute i etteh Zomite minam cih dinmun pen a piangsa khanglui thute hun lai minam kician hih theih nadinga melpua ciang a kigingcil dinmun tawh a kibang ahi hi. Minam dang tawh kibang lo a, a tuamdang ngeina pawlkhat i nei hi. Pupa luahsa mun le mual zong i nei hi. Tunsung khat pan piang hi hang cih kitheihna, awareness zong i nei hi. Ahi zongin minam kiciaptehna nam gukte tawh i etkak teh, encian sitset lehang minam picing taktak hih theih nading lampi ah a tawn laitak, a pai laitak i hi a, kicing gai nai het lo i hih lam kimu thei hi. A diakdiakin Myanmar gam huam sunga om Zomite kipan minam tuamtuamte pen gam kimakaihna, gam thukhun hoih i neih kei leh kilomthahna le ngeina kivalhcipna a kituak thei ziauziau gamah ki-om hi mawk hi. A kituaktuak hi ci lehang zong kikhial lo phial hi. Minam picing, minam kician hih theih nadingin i politics mahmah a hoih masak hong kul pah hi. A picingsa democracy gama om minamte sang kal lianpi khat kizekai zaw ahih manin gam kimakaihna hoih neih zawh nading hanciam huai masa mahmah pelmawh hi. Hih dan minam kician hih theih nading i kilam laitakin i theih gige ding khatah ngeina, tawnzia, hekzia, nek le dawn, silh le ten dan le kizop kipawlzia cihte i ngeinate pen mipite ading a phattuam, mipite ading a cidam suah semsem nadingin phuahtawm puahbeh kul ding hi. Ngeina i cih pen van pan hong kia ziau cih bang om loin mihingte ngaihsut tawmna khuak pan kiphuak tawmsa vive ahih manin a hoih thei semsem, a picing thei semsem dingin gelin puahhuai hi cih Zomite a kiphawksak kikkik hi ni. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.